Champ de Mars comme prévu. Parce qu'ils pensaient qu'on était 200. Ils pensaient qu'on était 100. Hein ? Aujourd'hui, nous sommes 50 000. S'ils refusent de nous écouter, la prochaine fois, on ira directement chez eux, à l'Assemblée nationale. Et on sera 100 000 cette fois-ci. 100 000 ! Parce qu'il y a des gens qui sont sur Internet, sur Facebook. Ils sont pas beaucoup, ils sont pas nombreux. Aujourd'hui, 50 000 à Paris, demain, 100 000 à l'Assemblée. Il y a Marseille ici, les Marseillais sont là. Il y a Nantes. S'il vous plaît, n'avancez pas, n'avancez pas. On va avancer avec le camion pour être installé avec la protection de la CRS, des CRS, et après on va vous donner le top pour avancer. Restons civilisés, civilisés cwiya. Nekni civilisés aṭas. Tzemrem ad ɣ-d-tinim awal pour TQ5? Ad ɣ-d-tinim awal, ameslay? Tura d ayen yessefraḥen. Twalaḍ llan agad i d-iwwin ula d arraw-nsen. Donc il y a un attachement, donc, i lecɣal-agi. Après, acu akini, twalaḍ, il y a le MAK, il y a le... Il y a tout le monde. Voilà. Donc, aṭan ṣṣeḥḥa ma d agella, ma yella ils vont recopier ce que Abane a fait. Il a rassemblé tout le monde. Tura d ayagi i ixuṣṣen en Kabylie, ncallah, mer on va avancer. On va avancer. Doucement, ncallah, sûrement. Voilà. Voilà. Hataya, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tilelli. Nekni nusa-d nebɣa tilelli ɣef wayen yeḍran di tmurt n Leqbayel, nekni aql-aɣ nessufri dagi, nekni nettsufri, nekni nettsufri. Ncallah, ḥaca ayen i iɛeddan, tecbeḥ mliḥ la marche-agi, nusa-d pour un soutien. Nusa-d, iḥreq wul-nneɣ akken teḥreq tmurt n Leqbayel, akken ḥerqen idurar n Leqbayel, afus deg ufus. Ccedda ncallah ad tifsus. Amek akken i s-qqaren akken s wawal n Leqbayel, qqaren-as ur nɣelli ara ncallah. Ncallah. Tamurt taqbaylit ur tɣelli ara. Ur tɣelli ara. Afus deg ufus. Tanemmirt-im a madame, tanemmirt-im. Ad ak-in-poser la question. Oui. Ayen akka les institutions internationales, oui, soi-disant les droits de l'homme, neɣ l'ONU, neɣ les ONG, di tmurt, ama di Marikan, ama di l'Angleterre, ama di partout, les ONG de tous les pays, ulac win inɣaḍ. Tekker tmes, ufan-d lɣaci amek tettnekkar tmes, d les allume-feu-nni i ṭṭeggiren. C'est ça. Tura ur ẓriɣ ara ma c'est une complicité neɣ d acu. Kečč ara yi-d-inin, poser-ak la question, nniɣ-ak-in ayɣer akka-gini, il y a aucune institution internationale n'a bougé. Tura yella wayen i yettwadéposin aux ONG, llan des collectifs d'avocats i iruḥen daɣen à la Cour pénale internationale, à l'ONU, à Genève, aṭas leqdic i yellan quand même, hein. Ur d-nnan ara kan. Ad k-in-rnu. Ouais. Nekkni le mouvement, il s'est éclaté, le mouvement-agi, depuis 1980. Ouais. Et jusqu'à 2021, ar ass-agi-ni, ur yelli kra i ɣ-ɛawnen les ONG-agi. Ulac, c'est vrai. Voilà. C'est ça. Donc, ma ad aken Rebbi, les gens vraiment qui sont devant. Devant, ma ad aken Rebbi, ils vont, ad ḥecmen publiquement les institutions internationales-agi. Tanemmirt-ik. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa mliḥ mliḥ. Ncallah. D ayen D ayen, d ayen. Ad nruḥ ar tmurt, ad ɣ-ḥebsen warraw n Akka, d awal, d awal. D ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ, tanemmirt-ik. Fell-awen. Azul a Samir. Azul fell-awen. Ilmend n wayagi akk yeḍran di tmurt, ad tettwalim mačči ɛac leḥbus, neɣ sserɣen-tt dayen. Tamurt n Leqbayel sserɣ-itt ddewla. Ad d-yini kan akka cṭaḥ usefru, ad yili d tajmilt i Article 5 i d-yusan ar dagini, ad s-nerr d tajmilt, ad tuɣal ad truḥ srid i Article 5. Ma d tiderrit ara yewten, ma d tiderrit ara yewten, ad tt-id-rreɣ ɣef lcix n leǧwameɛ. Imi ayen yettrusun deg watmaten, yekka-d akk si Ɛuqba. Ɣilen nihni d inselmen, ur ẓrin ara si d-tekka. Imi d tidet-nni s lefran ttidiren kan akka. Ma s-tiniḍ deg wul-nkun, ad ḥerna gren nekni nedda. Tamettant n Yugurten, fell-as ur ẓrin acemma. Tutlayt-nsen ur tt-lemden deg uɣerbaz ur telli ara. Almi d-yekker Lwennas ɛzizen s isem n Qusayla. Inna-k ɣur-wat wi ttsemmiḥen, neɣ wi tettun ddamiya. Imerrawen imaziɣen s taɛrabt ur ttmeslayen ara. S ddin-agi ur ttamnen, s Muḥemmed ur ttcehhiden ara. Limin deg wulawen-nsen, ddren irkell s lhiba. Nesla d iɛerbuben, nesla d iɛerbuben. Luhila Lɛemrawa, d ajenwi ɣef temgerḍa ɣ-ssersen, ad aɣ-kinin amen s waya. Rebbi win s-yumnen, ddra ur t-yessexdam ara. Ma yella leḥkem zeddigen, d win iqeddcen di ṣṣfa, mačči d tasertit ikabaren. Aɣ-d-isseffeɣ si lmerta, s tdukli d uxemmem ifadden, yesɛan mmager lehna. Iqbayliyen d ilelliyen, neẓra amezruy amek i d-yedda. Tanemmirt n Article 5, azul fell-awen. Tanemmirt imi d-terǧum akka ɣer tama kan igad-nni, fiɛel ma nudred. Aql-aɣ deg wannar, ili deg wannar, afud igerrzen. Tanemmirt, amennuɣ ad ikemmel. Llan kra qqaren-d amennuɣ ad ikemmel, nnas aṭas imennuɣen. Mi nekkni amennuɣ-nneɣ zeddig, d amennuɣ zeddigen-nneɣ ara ikemmlen. Oui. Wid d-yettwalin TQ5, aql-aɣ nleḥq-d ar temnaḍt n Place de la Nation. Iqbayliyen akk i tleḥqen-d, très bien. Il n'y a pas eu d'incident. Il y a eu une exemplarité. Ulac la violence, ulac taruẓi, tleḥq-d akk tegmat. D ayen yessefraḥen aṭas, aṭas. A tidak. Voilà, tura ad nɛeddi ad nesteqsi gma-tneɣ Ǧilali, d acu yenna deg tikli n wass-a. Azul fell-ak a Ǧilali. Azul fell-ak a Racid, d tikkelt tamenzut ad d-hedreɣ di TQ5, donc mreḥba yes-wen. Ad d-iniɣ ɣef la marche-agi, ad d-iniɣ d ḥaǧa yessefraḥen, vraiment, Iqbayel, ils ont répondu à l'appel. Akka ttwaliɣ drapeau-agi, wagi d drapeau n teqbaylit. Tura nesɛa drapeau-nneɣ, tura aɣref-nneɣ yesɛa les emblèmes-ines et tout ça. Le MAK d taqbaylit, aqbayli akk aḥerri, di le MAK i yella, d amakist akken qqaren akkenni, ḥaca mu yuki ara. Win akk yellan d aqbayli d amakist. Ḥaca mu d-yuki ara, asenf ad d-yaki, ad d-yaf iman-is d amakist ziɣ i yella. Le MAK mačči d parti politique, le MAK c'est pas une organisation quelconque, le MAK d taqbaylit. D ṣṣeḥ tesɛa le volet politique-ines, tesɛa akk les associations ixeddmen, lɣaci iqeddcen, c'est normal akka i iḥun iɣerfan iteddun ar tlelli-nsen, mi d acu, le MAK d abrid ɣ-ittawin ar l'indépendance. Nesɛa Dda Ferḥat, ad t-iḥrez Rebbi, d le guide-nneɣ, yesban-aɣ-d aṭas n temsal, l'expérience-ines, nprofiti deg-s, ad ɣ-t-iḥrez Rebbi, ad isɣezf Rebbi di ɛemr-is diɣenna. U ad d-iniɣ ɣef winat isem-is, ɣef wass-agi-nni, d ayen, d les prisonniers, neɣ d la répression i xeddmen di tmurt-ina, i ɣ-yeǧǧan ass-agi neddukel-d akk, nesdukkel-d les forces-nneɣ. Ad d-iniɣ belli bac ad nɛawen diɣenna les prisonniers-nneɣ, ilaq ad ten-nɛawen cwiya s yidrimen, nekkni si la diaspora, ma yekkes-d yiwen 5 euros deg yidrimen-is, 10 euros, 15 euros chaque mois, ad ten-ittak, ad xedmen des organisations, par exemple, les indépendantistes, sɛan une organisation, profiter de TQ5, ad sɛeddiɣ message-agi, yella Augustin, xedmen-d une commission, nezmer ad après ad txeẓrem akk les sites concernés, yella le RIB et tout ça, u ad cotisem akk ar dinna, chaque indépendantiste il doit cotiser. Après widak-nni diɣen nniḍen i iḥun ɣef lḥirak et tout ça, ilaq atmaten-nsen i ixedmen yid-sen, ilaq ad occupin deg-sen, ilaq ad nɛawen tifamiyin-nsen, ad sen-nefk lǧehd s yidrimen, s les moyens financiers. Voilà. Nettmenni tamurt taqbaylit ad d-icreq fell-as yiṭij. Aṭas, aṭas, amek ad d-tiniḍ, i iḍul yiḍ fell-aneɣ. Tura iqrar-is ahat ad yali wass. Wa ttmenniɣ ad nessaweḍ, anda ssawḍen akk leǧnas, ma newwi timunent, ma newwi timunent, ḥṣut belli ad nuɣal xir n Fransa-agi, xir n Kanada-agi, ad nuɣal ar tmurt-nneɣ, u ad nɛic, on va respirer l'air n tmurt-nneɣ, di la liberté, ad tmagreḍ apulis, ad k-d-yini azul, awi-d lekwaɣeḍ-ik s teqbaylit-inek, u ad nxeddem s teqbaylit, ad nɣer s teqbaylit, ad niḥut s teqbaylit, u ad nzuxx gar leǧnas s teqbaylit-nneɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Racid, vive la Kabylie libre et indépendante. Tanemmirt a Ǧilali, tanemmirt-ik. Voilà, c'est un témoignage n Ǧilali, yiwen umeɣnas ameqqran. Nɛeddi-t toujours, aql-aɣ place de la Nation, walit lɣaci i yellan. Voilà, d ayen yessefraḥen mliḥ mliḥ i teqbaylit, i Yiqbayliyen anda ma llan. Azul, azul fell-awen. TQ5 yid-wen. D acu ara ɣ-d-tinim? TQ5 Canada. TQ5, ansuf yes-wen. Voilà. D acu ara ɣ-d-tinim ɣef marche wass-a? Ah, ferḥeɣ aṭas, aṭas. Wallah, vraiment, j'ai envie de pleurer quand je vois lɛibad i d-yedduklen, ddan ɣef yiwen wawal, taqbaylit, tamurt n Leqbayel. J'espère que ça sera de mieux en mieux chaque fois qu'on va se rencontrer et qu'à la fin, on aura notre indépendance. Voilà, c'est mon souhait le plus cher. Voilà. Vraiment. Tanemmirt-ik. Acu ara ɣ-d-ternumt, taysetmatin? Ad k-d-iniɣ azul fell-awen. Azul. Nettmenni i tmurt-nneɣ ad terbeḥ, ad teffeɣ si la crise. Voilà. Wa ad ilint akka les marches s waṭas, ad bedden akk warraw n tmurt, ad défendin taqbaylit, ad défendin lluɣa-nneɣ, f acu mmuten lejdad-nneɣ. Voilà, d ayen i nessaram. Nessaram ad terbeḥ tmurt-nneɣ am tmura n l'Europe neɣ xir, d ayen nettmenni. Merci. Ass-a taqbaylit tessawel-d i Yiqbayliyen. Nettwali atan aṭas n Yiqbayliyen i d-yusan yal tamnaḍt n Fransa. Voilà. Nefreḥ s yes-sen, alukan awah, akka kul yum, akka kul yum, ur nettaǧǧa ara, mecṭuḥ meqqer. Voilà. Tanemmirt, tanemmirt. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tanemmirt-nwen. Ass-a Fransa d agla-nneɣ. Ass-a Fransa d agla-nneɣ, exactement. Azul a gma. Azul fell-ak. Donc azul, TQ5, anṣuf s Teqbayliyin d Iqbayliyen, anda ma llan, aladɣa di tmurt-agi neɣ n Québec neɣ n Canada. Donc ddaw leɛnaya n tmurt taqbaylit i d-nerza ar dagini, ar tikli-agini, i wakken ad d-ners leqsaḥ ɣef wayen akk iḍerrun di tmurt taqbaylit. Timerɣiwt sserɣen-aɣ, timenɣiwt nɣan-aɣ, imeḥbas, imekrafen, wid i wwin akka lḥebs, ass-agi seg wid yettnernin, wid i wwin di lbaṭel. Ilaq ad teḥṣu tmurt taqbaylit akkenni iḍelli, le 9 octobre 2021, donc le 9 octobre de 1988, i yettwawet urgaz ameqqran Lwennas Meɛtub, il a été criblé de balles par des gendarmes. Eh ben, ilaq ad teḥṣum di tmurt taqbaylit di tallit-nni. Lezzayer yekker-d ayen umi qqaren dis le 5 octobre 88. Tamurt taqbaylit tugi ad teddu di tkerkas-nni, ayen umi semman la pseudo-ouverture démocratique. Imusnawen n tmurt taqbaylit, le MCB, collégialement, msefhamen, lakin tamurt taqbaylit i d-yewwi ara, nnan-as wait and see, ilaq ad nerǧu, ad nẓer est-ce que tunkra-agi i d-tekker Lezzayer d tin ara yeddun ar zdat. Malheureusement, d tin ur neddi ara ar zdat, et heureusement, llan yergazen d tlawin i d-yessakin Tiqbayliyin, Iqbayliyen, i wakken ur tteddun ara di tkerkas-nni. Malheureusement, 2019, aḥerkuc-agi d win i d-teɣli tmurt taqbaylit di tkerkas-ines, imi ulac di tallit-nni llan yergazen, yella uqerru-nsen, Meɛtub Lwennas, i d-yessakin Iqbayliyen d Teqbaylit, i wakken ur teddu ara di tkerkas-nni. Nekkni daɣen i tikkelt nsawel-d, nenna-d aḥerkuc-agi-nni d yiwen ur tnukra, ayen umi qqaren un mouvement populaire, ur nesɛi ni aqerru, ni iḍarren, aucun projet politique, ni pour la Kabylie, ni pour le reste de l'Algérie. Annect-agi-nni nsawel-d, nenna-d siwa ayen n diri ad d-yawi tmurt taqbaylit. Malheureusement, malheureusement, llan kra yemdanen, llant kra tuddsiwin, llant kra tliẓriwin, xas ma akken d Iqbayliyen d Tiqbayliyin, mais fkan afus di tmurt taqbaylit. En 88, il y avait pas ayen umi qqaren amennuɣ partisan di tmurt taqbaylit, Aqbayli d Teqbaylit, d wid itteddun ɣef yiwen n wawal, ttemsefhamen collégialement. Ulac aparti politique ad d-yinin ad teddum akka neɣ akka, ulac tiliẓri ara yessidben ɣef Uqbayli d Teqbaylit, ad s-isseḥmun abendayer i wakken ad yeddu di tkerkas. En 2019, malheureusement, Tamurt taqbaylit s tedrimt-is, s lǧehd-is, s tidiwin i tecrew, i tesker tiliẓriwin, i tesker ikabaren, i tesker tuddsiwin, i wakken ad xedmen, ad qeddcen fell-as. Malheureusement, wwin-tt di lkaf. D acu s wacu i d-yegla uḥerkuc-agi? Tamurt taqbaylit terɣa, tamurt taqbaylit nɣan-tt, tamurt taqbaylit sḥebsen-tt, tamurt taqbaylit jerḥen-tt. Donc, nekkni aql-aɣ dagi i wakken ad d-nini aqbayli d teqbaylit werǧin ad yeɣli di tkerkas, ɣlin gar yis imezwura. Amezruy d ccfawat, maca amezruy d asduqqes. Amezruy d asduqqes, i wakken werǧin ad nɛawed ad neɣli di tkerkas. Ass-agi, yiwen ubrid i d-iwwi ad tawi tmurt taqbaylit, ad d-terr tissas i s-iruḥen en 1857, après 180, 140, 143, 4 ans plutôt, wasmi s-truḥ tissas, eh ben, ass-agi-nni, aql-aɣ dagi wakken ad d-nini, ni ubrid, d ubrid, leqrar-is d abrid, leqrar-is d timunent. Timunent i tmurt taqbaylit, timunent i ugdud aqbayli, wa d-nini liberté pour tous les détenus kabyles. Tamurt taqbaylit. Tanemmirt-ik aṭas, aṭas. Tamurt taqbaylit terɣa, mačči d anɣi tenɣa. Serɣen-tt u nɣan-tt. Tanemmirt a gma, tanemmirt i TQ5, afud igerrzen. Tanemmirt-nwen. Am akken i tettwalim, aql-aɣ nleḥq-d à la place de la Nation, nleḥq-d, l'arrivée à place de la Nation. Donc, d ayen yessefraḥen aṭas, aṭas, aṭas n lɣaci i yellan, aṭas n yimdanen i yellan, aṭas n warrac imecṭaḥ, aṭas n tlawin, aṭas n yimɣaren, aṭas n les familles.